Dousman, dousman, nou pou fer vaksin. Nou pou al koumsamem dan plizier landrwa. Anfet, nou pou kouver antie Moris. La, an se moman, ena sink plas dan lopital deza pe fer vaksin, ek ena ankor bann lezot plas pe fer vaksin. Toulezour, MBC pou fer kominikasion pou kone kot zot pe, kot bizin ale pou fer enn vaksin. Si arive zot bann kamarad dan landrwa inn rate, zot pa ezite, zot vini. Zot vini dan lapremidi oubien zot vini dan lematin, me selman kan zot vini, kan pe apel zot, li pli bon. Koumsa, nou pa pou ena boukou dimoun enn sel kou. Me arive enn dimoun inn rate, li anvi fer vaksin, li touzour kapav vinn dan bann sant, pa ve dir ki nou pou refize, nou pou dir li pa fer vaksin. Alor, bann gran dimoun, mo pou dir zot, fer zot vaksin, enn ti douler gagne, tousa, zot bwar enn de Panadol, apre sa, tou pou pas korek. Mersi boukou, mo pas laparol. Ale, tonton korek? Wi la, tonton. Tou va korek la. Korek la? Kouma apele? Korek. Ok. Enn madam ki pou donn lexanp. Sa fer sa la? Avan fer vaksin la? Okontrer, mo volonterman, mo pe pase, mo'nn rantre, li ok. Okontrer, mwa, mo ex-polisie, mo trouv pou mo proteksion, bann fami, li pli bon pou mwa. Ou panse li inportan bann dimoun fer vaksin? Li inportan, parski, ou kone, 50 ble ki mo pe gagn la, li pou ed mwa pou al deor, parski mo abitie parti. Ou trouve? Kan mo trouv etranze pe fer vaksin, mwa, enn Morisien, mo santi mwa pe fier. Parski mo pe gagn sa lokazion la. Parski deor, mo bann fami, vaksin pa pe gagn, zot pe atann, kouma dir, avan lane. Zot pa pe kapav fer, me mwa, mo pe sanse pou gagn sa. Ou trouve, dan sa sans la, kouma dir, mo bien kontan. Mo felisit. C'est important, selon vous ? Très important, oui. Il y a moi et mon mari, les deux, on était ravis que c'est available par le gouvernement, là, ravis. Ok. Donc, ça a été très vite, ça a été un peu un entertainment, on veut dire, avec tellement de monde, ça veut dire, je suis bien contente. Vous avez l'habitude de voyager ? Oui, oui, nos enfants sont à l'extérieur, donc on voyage. Donc, oui, c'est crucial même de Ah oui, oui, oui. de faire du vaccin. Ouais. Et le processus, comment ça s'est passé ? Ici, là ? Oui. Ah, il est extraordinaire. Très bien passé. Bien organisé. Bien organisé. Donc, vous me dites que vous n'avez pas peur comme si des effets secondaires ou quoi que ce soit ? Du tout, du tout, du tout. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Wi, parski bizin fer mem, parski kot nou arive la, bizin fer mem. Li bon pou nou sekirite. Ou ti ena kik apreansion par rapor bann efe segonder ou kwa ke se swa? Non, touzour bizin pran enpe responsabilite. Parski antie lemond pe ramas problem. Ebien, nou, nou pe gagn sans osi. Pou sa, nou bizin aksepte. Se sa. Nou ena pou viv, kouma dir. Ou pou dir ou bann fami, pros, et cetera. Ah, mo panse, tou personn. Mo fer enn request ki tou le Morisien, ki bon, bizin fer mem. Parski sa bann zafer ki finn arive premie fwa dan lavi dimoun ki pa ti kone mem ki pou ena tou sa problem la. Zordi, lemond ti finn arete, kouma dir, pena okenn soz. Akoz sa, nou bizin an atandan.